Je crois qu'il y a un sentiment qui nous poursuit même longtemps après la séparation, la culpabilité. Je suis d'ailleurs en train de rédiger un article à ce sujet. La culpabilité d'offrir à nos enfants cette vie de nomade, de valise sous le bras, toutes les semaines pour changer de lit. À moins que ce ne soit un truc de parents, la culpabilité, mais j'imagine bien qu'elle est plus prononcée chez les alternants. Alors comme pour se faire pardonner, on en fait trop parfois. On s'en veut en dedans. Alors on tente de compenser, mais on s'aperçoit que ce n'est pas toujours leur rendre service à nos mômes. Puis on modifie notre trajectoire et on culpabilise encore. Quoi que l'on fasse, cette émotion ne nous quitte plus. Si nos gamins ont deux maisons, de quotidien, c'est de notre responsabilité. Ce n'est pas que ce n'est pas mieux, ce n'est pas que ce n'est pas bien, c'est juste que ce n'est pas leur choix, c'est le nôtre. Pourtant, c'est eux qui changent de domicile toutes les semaines, c'est eux qui font Noël quand ce n'est pas Noël, c'est eux qui acceptent un frère ou une sœur qui n'est pas vraiment leur frère ou leur sœur, c'est eux qui font semblant de ne pas entendre les critiques contre leurs autres parents, c'est eux qui ont parfois honte devant leurs camarades d'avoir des parents séparés, c'est eux qui font la fête des mères avec leur père, c'est eux qui doivent s'adapter entre deux vies. Nous, on n'en a qu'une, elle continue, elle se poursuit, seule, à deux ou à plusieurs. On vit avec l'absence, bien sûr, mais elle n'est pas morcelée comme la leur. C'est à cause de cette injustice que l'on culpabilise et que l'on culpabilisera sûrement jusqu'à ce que nos enfants aient leur propre liberté. Une vie au lieu de deux. Un jour, ils auront une seule maison, la leur, rien qu'à eux, et c'est nous, les parents, qui viendrons chez eux, à tour de rôle. En attendant ce jour, nous vivrons d'amour et de culpabilité. Ensemble ou séparés, profitez de tout ce que vous pourrez.